dey search for the truth. Mock News na the place. News. Barara no dey look face. Mock News no dey look face. Truth to truth, e talk well well. Bad politician run well well. News. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. Barara wan open mouth again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen, oh. Mock News wan talk, oh. Barara wan open mouth again. Barara tell them truth, oh. Yeah, my people, another day don reach again for another strong monkey. I mean, they call Piriri Parapati, Yankuna, Yankuna, Bugina, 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 Parara one of Africa. Agboko di Maggi, you know the first person to buy Maggi to take cook, you cook, you know, sweet, only you go waka, iyengle, iyengle. We now buy the Maggi and put it inside the soup. Now, see finish, now make good money turn am for her. And na appointment wey God give goat, na make the animal shit waka. So today, mock news is not a small mock news, but it's a very long mock news. And some people dey say, "I don forget one line." I never forget. Na operation wey people can do. Na make the animal waka, man. Olena, lega, lega. So today is a very strong one. So those of una wey I offend last week, please forgive me. I know the people wey I offend. I know some una go ask me say, "You must correct your." I'm here for you. We don't, oh God, I'm lucky conky. Mogo, mogo, no time. For Argentina, no be small kasala burst. Olopa, all the Congo for there, all of them, they burst out come outside. They say, "Enough is enough." He say, "We are tired." He say, since wey they create the country Argentina, where those of una wey no know Messi, where Messi from come so, na there the police provoke. He say they never increase their salary. What dey happen? He say they no wan do again. Even two armed robbers thief for their presence. They say, "Go, go." Say they no dey catch anybody. He say enough is enough. All of them carry, wey they protest, they use both the police car. All of them dey protest. He say they wan make government increase their salary. He say for the past how many years now they never increase their salary, and they want their salary to be increased by 50 something percent to 60. Then they want the government to give them something so that corona no go dey catch them. Say because sometimes they dey pursue armed robber, corona go just jump enter their body. Some of the police don die. Say so they no dey, they strike, police strike. Say they no dey do anything. If you just get say one person thief my money, they no go even answer you. Police protest. Una don't know where I dey go. When you answer me, police protest for their own right. Those of una wey never watch am, Rigadilaba. en materia de seguridad que no tenemos el respaldo, ¿sí? Logísticamente no estamos en condiciones de darle a la sociedad la seguridad que se merece, ¿sí? El ministro de Seguridad hace unos días nos trató de tibios. Hoy le estamos demostrando al ministro de que no somos tibios. Los hisopados lo pagamos nosotros. Las horas core, que son compensación de recargo de servicio, vale 40 pesos, lo que nos representa a nosotros menos de medio kilo de pan. Una na yi police already go in protest na. See the way they come outside clean. See police uniform. They hang on now. They even stash am. Nothing wrinkle. Nigeria police. Only the uniform sef, oshomu. The uniform be like whether na boy scout, I no know. The police uniform don, na so e be. I no know whether the tailor no fit dey sew them well. Una trouser, even the right leg dey big pass the left leg. I no know who dey sew una shirt. Some of una, man, no say all the Nigeria police. Una see the way Argentina people take do. The reason why they read this news, they give Nigeria police, because this news na una own. Una dey feel say una dey okay, but una no dey okay. Now dey because of the small money wey you dey make from Yahoo people, from and politician, you come dey feel say you dey okay. Nigeria police no dey okay. Nigeria police station. Eleko, ẹ ma just say some. Ogbonduza. Ohi bubuza. Wey am the police station ni. Ogbonvun. E be like that fish wey dem dey cook ogwo soup. How dem dey call that fish? I don forget am. I will soon remember am. That fish must sour first. Na so police station be. If you reach there, na so so Dettol dem dey put for everywhere. E Dettol ekweje. That one no be where I dey go. The reason why I dey show this news to Nigeria police na be this o. Then where Nigeria police dey stay? Hey! Ekweke, ekweke. Otokutu Bridge, where that craze man dey stay that time, e fine pass most of the place wey Nigeria police dey stay. If you see where Nigeria police dey stay, you no fit drink water put, you no fit drink water there. If dem tell you say dem wan give you water, you go say no. Those of una wey never watch how dem dey do documentary of where some Nigeria police dey stay. Rigadelaba. One of the reasons for erecting barracks is to address the housing challenge confronting military and paramilitary institutions. However, for many men and women of the Nigeria Police Force, NPF, getting accommodation in a barrack is like living in a goat pen or a horse stable. Every day, police officers wield rifles to fulfill their constitutional duties and protect citizens. But the residential facilities the officers return to at night time is the story of dilapidation, stench, and a complete eyesore. Pulse visited some of the police barracks in Lagos to have a first-hand feel of how they look. We found that police barracks in Lagos are nothing but slums occupied by police officers. The Mopol 2 barrack in Ikoyi is one of the oldest in Nigeria. It is said to be the first barrack for mobile police officers, Mopol, in Lagos, and the second in the country. But since the police mobile force was established, the facility, which houses hundreds of police officers, has not been renovated. Today, the barrack is on the verge of collapse, and its dilapidated structures are riddled with cracked and broken walls. Littered with broken sewage pipes and stinking drainage, Mopol 2 barrack is ostensibly one of the dirtiest residential facilities for police officers in Lagos. Mopol 24 barrack Ikoyi looks like a den. The entrances to some of the flats in the facility are more like windows of underground apartments. The occupants of the flats have to squat very close to the ground to gain access to their rooms. The Obalende barrack is an array of two-story buildings with cracked and broken walls. Shielded from the noise of area boys and commercial activities in Obalende, this police barrack gives off an aura of a calm neighborhood. However, there are various signs of dilapidation and reckless abandonment here. The condition of the buildings at the Yaba Barrack Panti is so deplorable that the iron rods and the beams that support the slabs of each floor are now exposed due to the cracks in the walls. The Mushin Police Barrack Oloson is a jungle within a jungle. From its unkept water source to the mass and chaotic electricity lines, the premises evokes an atmosphere of confusion. There is no visible source of water at the Ikorodu Barrack. In each of the flats in the blocks, there are containers and jerry cans for fetching water at the basement of the building. The buildings appear more like a makeshift structure for the officers, as there are better residential facilities within the premises. The Ikeja Police College Barrack on Mobolaji Bank Anthony Way is another eyesore that embodies the rot in police facilities and the poor maintenance culture of the Nigerian government. The Ikeja Barrack houses the highest number of police personnel in Lagos, but the facility is a picture of structural defect, dirt and smell emanating from overflowing septic tanks. You see, na the reason why you go see Nigeria police don stop you for checkpoint. As they say open, where are you going? They say open the door. As they enter, as they see AC, before you look, police go sleep leave you. Instead of make they answer of your paper, they just sleep. Why some wey no sabi sleep, they just start to dey pull yeye story. You watch yesterday game, Messi no try. Wetin concern Messi? Concern where I dey go. Then you go go dey tell am say, ah, officer, yes, but I no be football fan. Ah, why you no go be football fan na? So who you be? Then if you just say, I dey go, so ah, no, una na be, ah, una dey try, una work. E go just wan delay you just to dey take your AC. Because you know say if you go house, na God, where Chris dey stay fine pass. Una no wan work, una no wan even protest. Una dey wait for me, Parana, to tell government say una dey live yanka yanka, fanya fanya, ki orwe. See una age. And you know the reason why una no fit protest? Because una oga, and he's a pocket picker. They don pocket pick, they don pina. So they no even wan fight for una. And if you fight now, they go delete you comot because you dey see kpaje. This country, all angle dey suffer. Everybody dey suffer, from police, army, navy, air force. Which one dey again? Anyone, but one dey here, but I no know which one be this one. All of una dey suffer. For una to talk just dey hard una. Una just dey there dey do, yes sir, you obey the last command, sir. See police. Una cannot just stand for una sef. Nigeria police, you cannot see say some of una sha, no be all. Una uniform cannot fit una. We go see una, we go dey spit, dey throway. And some dey go dey checkpoint, dey eat fanya fanya, dey lick ice cream, dey buy things, dey shop anyhow. You cannot just control your shopping mood. Some even go dey checkpoint, dey sleep. If they come shoot you, shoot. How you wan even take just say, una need to stand for una life. But we go straight to that news, no be every time I go dey come here, dey come follow una dey quarrel. Time. For Ondo State, no be small kasala burst. All the material wey they want to do election, atora ere. Irani rogene tora yo. Keri keri omupa emogene na. Irani rogene tora yo. Oh boy, fire don catch. Anytime they wan do election, na fire dey start to work for this country. Na Holy Ghost fire dey work. I no understand. Wey dem wan do the president election, na so dem burn card reader, burn, how dem dey call am? This thing material, election materials, dem don start again. Ondo election here, governor election, dem don burn over 5,000 something card readers. Nigeria money o, dem burn am, dem no know who burn am sef. Those of them never watch am. Regardez là-bas. The fire incident actually affected the smart cards reader store. In all, 5,141 card readers that were inside the metal compartment store when the fire erupted were completely destroyed. Unfortunately, the gallant display of firemen from Ondo State Fire Service and the Federal Fire Service prevented the inferno from spreading to other parts of the office building. The incident of the fire occurrence will not affect the conduct of the forthcoming gubernatorial election in Ondo State in any form. Neither will it lead to postponement in the election. Meanwhile, necessary arrangements have been put in place for the replacement of the damaged materials. You see, for this country, we just dey waste money. We just dey waste our future, all in the name of today money. I no sure say we get future. This country, everybody just need today own. This one na wetin una do now for Ondo. Dey burn Nigeria property, dey destroy Nigeria property. The police no go fit do their job because they'll give them small money. They'll say, "Oh, correct, sir, don't worry. We just give them story. E will finish." You thinking say you are doing us. You no know say you dey do your future, your children. Now you dey do. This thing go just dey continue. Now, now, I know say, how dem dey call am? Benin go soon start. Any small thing una go dey burn. Keep burning. I know say 2023 election, this country go just catch fire. We go just comot. Before we come, the country just, e go catch fire. We go dey go sleep for another man country. Either we go Cameroon go sleep, or we go Togo or Cotonou. We all go there dey go sleep for this neighboring country. We are disgracing ourselves. Every day we go dey borrow money from China, dey borrow money from like this. We no dey think of how we wan take borrow another country money. Small election, una just start to dey burn the property of this country. And this the same leaders, agbaya dem wey we get, una still come. The youth are the leaders of tomorrow. The youth, they don't want to stand for this country. And we never stand, una don arrest us. Una be the problem of this country. Dey burn card reader just for you to malpractice election. Later you say we no wan come outside come vote. How vote wan take count? Una no dey shame. Una no dey shame. Because una don take this politics, una don take am like say na im be the only work wey una sabi. None of una no wan work again. Una no wan use una hard work. Una just dey there now just to chop your state money, chop your country money. Na im be your own now. Dey burn. See, card reader. You burn am all in the name because you wan rig election. Keep doing yourself. Nothing go work. I no need to even swear for you. Swear no dey work. Na the Nigerians dem wey dey sit down, dey go there, dey still dey go pray. God will guide. The thing no dey work. We need to stand for this country. You know, so we go dey here, we go, because the country bless us with a lot of resources. We get oil, we get gold, we get diamond, we get, wetin we get again? We get things, we get palm oil, we get cassava. The land dey work, everything dey work for this country. Nothing wey no dey work. We get everything to make sure say country dey okay, but we are not okay. Abi na okpo miliki over ije, the green, everything dey here, but we are not still okay. Una dey turn this country to workshop, dey burn. Now una burn anybody wey dey do this thing. And the commissioner of police, you no go fit still arrest anybody because all of una just dey think say mo chop today because na our time be this. We soon comot for post. As you comot, another person go do that. Time you come dey shout, "This government is bad," like the way some dey shout now. I just dey look them. Now the people wey dem put for post now, una dey happy, thinking say you guys are okay. No worry, another people go come. I know say the time wey HIV go win to rule this country, una go run. PDP do that time, do the country well. Dem feel say na dem be baba. APC come come. Now na PDP come dey say, "You are putting the country into debt. The country is sinking. You borrow, you do like this." I go dey look their so see all this one. That time wey we dey talk now, una feel say una no dey see because you dey enjoyment. Now APC, una no still dey see because una dey enjoyment. By the time one another party go come enter, una come still dey come meet us. We need to stand revolution now. These people is sinking us. That time I go still dey look you. Nobody is sinking this country. We need to just dey like this. This thing need to stop until they will put fire for this country o. Go straight to other news, no time. For the past how many weeks now, one president for one country dey lost for West Africa. The citizen no know where e go. They come even dey call me, "Panara, you see any man, ashes color, with hair, you understand, not too tall. He do kirigbi." I say, "I no see o." Dem say, "Ah, so which person president?" Dem say, "Na Sierra Leone president." Dem say e lost. Now dem dey find am. The citizen now, dem don put the picture for everywhere for the country. Please, wanted, wanted president. Anywhere you see am, dem go give you money. So those of una wey no know the president wey dey lost, na be this. Even for ECOWAS meeting, dem no see am. Some say e dey Lebanon, some say e dey Lebanese, some say e dey for Dubai, some say e dey for, some say e dey sick, some say e dey well. E dey extend this thing. Na full president of country. Psh. Oya, na disappear. Now we are looking for the president of Sierra Leone. So I dey use this medium now to tell the world, please, if you see any man with this coat like this, tell am say e citizen, dem dey look for am. Make e come back home. You understand? You cannot go to a private party or anything without the citizen no know. So if una see any man like this, tell am say make e come back home. We need am. We dey look for am. You see? Full country president lost. Africa president, the one wey dey rule Africa, una dey rule am like say Africa na una own. Una go just travel without citizen no go know. And when una wan enter, na the citizen go vote una. Whether you get opposition party wey you dey hide things from, your citizen suppose know where you dey. You understand? Even if our president still dey comot, you understand that one? That one, London man. He still dey tell us. This person go stay there 3 months, 2 months. Now, full Sierra Leone president, dem no know where he dey now. Please, if found, return to the owner. Huh? Please, we dey look for you. Come back. Go straight to other news, no time. For Liberia, no be small kasala dey burst. Oh boy, president dey also dey enjoy. Ah, why go dey feel say some president for West Africa no dey enjoy? I no know say, na me I no dey see. The president of Sierra Leone, if you see where some onene, you know, I will use some slang so that a lot of people no too understand. Some onene burst out for internet, dey shout. The president of, you understand? I know say Liberia will understand what they try talk. Oh boy, Shamo, oh, Atuale for you. They get level. They sabi wire. Oh yeah, na this guy dey wire fire. Oh boy, if your house no dey okay, president na wire. If you see where Shenkes, I dey use slangs, I dey use slangs. If you see where Shenkes, Rima, Mose, they take dey fight online because of, you know, our guy. No be small thing. Oh God. Hey, hey. Atan worry president, he make okay wire. Judge. Ah, working in judge of the jungle. Judge, judge, judge of the jungle. Watch out for that tree. Those of una never watch out, wey some Shenkes dey provoke. But this one na audio. E full everywhere. Oh yeah. Rigadelaba. And let's get this straight. I know you got your issues with me. It is not my fault that you got fucked by George multiple times. And don't think for one second I didn't know, because we didn't have your conversation, honey. Just like y'all can have my conversation, I didn't have your conversation. But I decided to play it cool because you was just a fuck. You was never nothing but a fuck when he fucked y'all whole group. I've been fucking stable to not deal with you, but you keep crossing the fucking line with your cheap ass bullshit, lies, and gossip. 2018, I'm gonna fast forward that far we gonna go. 2018, when you sat your sorry ass on the president dining room table and you made a slick comment that Agnes should come and fight me. Agnes know better. She know every fucking way better that she was not gonna come for me. One, that's we gonna fast forward. When you took your ass to the Lebanese man, George, and you and Chokwe went for money, and you went back to the president when you didn't fucking know that the money, I was not taking cash from him. I took inauguration gift from him. We gonna fast forward all the fuck way to 2020. You sat your sorry ass in front of the fucking president when you went to beg for your maritime job, or he don't wanna fuck you no more. So now you gotta carry people name. You done carry everybody name in the country. Now you done took my name talking about I'm loving to Eugene. Have you seen Eugene and I in bed fucking before you taking your ass and go? That's the reason why bitches like y'all don't get men, y'all get fucked. And then bitches like y'all don't get kids, y'all just get empty womb because y'all be fucking with the wrong bitch. I know you know the law and I know the law too. You can take me to any fucking court, but if I hear my name in your mouth one fucking time, I'm coming for you publicly. That's not a threat, that's a fucking guarantee message. You better copy it, bitch. Don't fucking play with me, Safura McGray. I, TNG Bonto, is not the one to be fucked with. You wanna fuck, get some fucking dick, shove it down your throat, suck it, swallow some cum, and get some fucking senses. Don't fucking play with me. If I see you anywhere, I'm coming for your ass. I dead ass, I will come for your ass. Any fucking where I'm seeing you, I'm disrespecting you. I will violate your ass, and I don't give a fuck who you know and how much fucking law you. Woman, president of country o, na him shenkes dem dey drag like this. So before I go go, I just need to give you advice. You know say I no dey do one side, please. As you don be president, so I no dey tell you say all this thing na truth o, because anywhere they go, they say this is the president girlfriend, this is the president runs, this is the president side chick, this is the president. Even the country guys now, they no get babe again. All the girls say you be their boyfriend, you be their side guy, you be their, you understand now? They no dey even dey call you president sef, they even dey tell you say you be their runs guy. You understand? For Liberia, for everywhere, you understand? We no know whether they dey spoil your name or so. If they dey spoil your name, you need to take legal action. But if they no dey spoil your name, just listen to this now, you understand? There are some kind things wey person dey eat, where person dey eat, when you reach some kind place, for you to come back to eat, the place go, like house wey you dey stay before, God come carry you go this side. So for you to come back, come dey come sleep that house, people go talk. You need to use this house take dash. You never understand wetin I dey talk. What do I mean be say, if true true all this shenkes na your babe, you know what I say na your babe o, you need to share contact. Share contact. Some of us, you understand? Go take step down. If you come, you say, "Parara, take this number. Don't worry." Everything. You understand? So that we dey help you. Oh, yeah, na. I'm your man, we kill you. You know, if you understand that place, tell Nigeria person. But not all Nigeria, you say we get many tribe here. I'm your man, we keep finishing. You see? So Africa president, this one na special warning to all of una. The same thing wey dey happen for Liberia, e still dey for Ghana. About president side chicks dem wey dem dey quarrel. And all these girls dem, why una no dey use me take dey quarrel? Una go come dey disgrace una sugar daddy. You cannot see us dey come quarrel with our sugar mommy online. Una no get sense. Una just dey spoil work for the new generation, because there are a lot of people wey need sugar daddy. Una just dey there dey craze anyhow. You don talk anyhow when you are dating sugar daddy, because e go affect you. Because another sugar daddy now wan take care of you now, go say, "Ah, this one na," you understand what I mean now? You understand? Because we, sorry, people wey dey date sugar mommy, you understand? They don talk inside this my sugar mommy. Eh? And one place wey I take like for the this thing wey this girl talk, he say you hang one girl for inside dining table. Oh God, see Presido. Presido hang somebody for dining. Say, oh God, we go go straight to another meeting, my guy, man, no talk everything finish. No dey cut time for me. The thing dey sweet me to talk. President dey hang people. Liberia, I greet una last week, na one guy. This week, na your president. Who know wetin go come next week now? No time. One man for Kenya wey don dey tire for life, don brutalize him papa. Him papa dey work for one hotel. As e dey come, the man dey spy am. Na he carry better, you know those wood wey dey play that game, whether na cricket, abi na cricket na, wey dey whoop. As the papa dey come, dey even dey sing some Kenyan song. You no know say the pikin dey look am. Na once, whoop, whip the man, man give up. The man even die. E no still reach. Oh God, some people wicked o. Na him go bring petrol, turn for the man body, light the man up. And you know when person don dey roast, you know, or so those of una wey no know how person take dey roast, or maybe somebody never roast for your present, but you don roast goat. You know say when you dey roast goat, goat fit die like this. When you dey roast am, you come dey, you understand now? You know say the man come dey come. You know say when you dey roast, you no fit straight again. You come, no be small thing. Before people run come, you don run. I watch this thing, I was so, so, ah, why you kill your own papa? Those of you never watch am. Rigadelaba. Grief has engulfed Muchungucha village in Kiharu following the killing of a popular Murang'a-based nyama choma chef, and his name was John Mwangi. The late Mwangi is said to have been killed in cold blood by his 20-year-old son, Michael Muchiri, in a family dispute gone awry. The 60-year-old chef was allegedly waylaid by his son on his way from work and struck on the head with a blunt object. The 22-year-old suspect is alleged to have then poured petrol on the body and set it on fire. Mwangi's grief-struck widow, Susan Wanjiru, said she was alerted by a loud thud outside her house at around 7:30 p.m. Thursday. Aliuawa na brother yangu juu mama yangu alimuona, alimsaidia. Kijana ameishi kutusumbua. Tumeenda hata kwa askari, hakuna usaidizi tumeona. Sasa kutoka hapo akasema, "Hata wewe nitaweza kukukata." Mamake akakimbia akaingia jikoni. Sasa sisi tuko na huzuni na tunaomba serikali, huyu kijana anafikiri ati ametoroka, lakini ni uongo. Utapatikana tu, huwezi enda hata mwezi moja. This year, I no hear any sense kolo. They say the guy no too dey well. They take ori, one na ganja. And soji clean him when machine. Whether you see they clean, so the thing tantalize the brain. And sometimes go dey threaten them to do like this. They no wan treat am. You know, Africa people with native, native. Una dey see say somebody now, he this is not correct to some of una go dey do fasting and prayer. You no go treat the person. Now see wetin the man do now. He don treat the papa for cup. Or help for here na. Sorry, sir, I use that word. Present it, they no dey use. You understand? Don treat the papa F. Mama, goof your own papa. Because I dey read this news to Nigeria people, especially the side wey I from come Delta, especially the Urhobo. Una see say somebody, Owa come be una shame na put for house. Make people no laugh una. Una come dey give am some. One day go kill you. Take the person to somewhere and treat. Una pikin, una see say e, and you know this period na rainy season. If the sky dey do gburugugu, gburugugu, e dey, you understand? Those of una don't know about craze. Anytime rainy season, if somebody, you understand, the thing dey, so you have to take care of am. Maybe na the rain, and when rain dey fall, come dey do gburugu, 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 or affect the brain na. Na e cause this one so. So please, anybody wey you know say, you understand, any small thing, original, tie am down and take it to hospital. Only na, go straight to other news, no time. One man for US wey be prophet stroke pastor, the guy don gun him wife down. God, those of you who no know the man, I be this. Na Ghana man wey dey for US, for Florida. Be na Florida or anywhere, so far e dey US. Pastor, if you see where the guy take dey see vision, you run. Prophet, people wey dey teach people how to everything. Go dey tell you about relationship, everything, dey see vision. Every time and the wife go dey battle, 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 battle we die. You understand what I mean now? The man, the woman wey die so, the brother go dey tell am say, "This man go kill you, comot for this house o." The woman go dey say, "No, you know wetin dey call love." And if you see the woman, oh God, Ghana, see how una dey. I feel say na only Ghana dey fine for only Ghana. Oya mlobuku, obuge yekina, oyi yeke azoro. This one na for my people, Ghanaians. Una no fit understand. If you see back, I don translate am. Everything. And if you see the man, e be like ceiling fan. This thing, how they dey call am, blade or flat, e keep fly panny. When I'm love na. But the woman see the manager say, even when they dey fight, the man, the woman brother go, dey tell am say, "Why you go beat my sister like this, like this?" For there, tell the man say, "If I no kill your sister, then I'm a fake pastor." This one never watch am. Regadelaba. Name the pastor. Is it you? You are a pastor. You. You don't know whether you are confirmed or not, you are a pastor, my friend. Get the fuck out of here before I fuck you up. We didn't come here for you. We did not come here for you. Don't let me hurt you. Leave. We didn't come here for you. We came to get something. Can I promise you something? Promise me. If I don't kill your sister, then me, I am fake. You got the video, right? Yeah, I got it. All right, call the cops. No, it's not. No, call the cops, Jen. No. Baba, stop that. Fania, you don't play with threats like this. Jen, I'm calling the cops. No, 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 you don't play with threats. Please call the cops. It should escalate. He's threatening you in front of me. He said he's gonna kill you. What are you waiting for? What are you waiting for? All right, just make sure it's there so we can go. If that's it, let's go. Let's just get the hell out of here. Is it it? Yeah. Okay. Make sure it's, let's get out of here. We ain't coming here no more, Barbara. You lost all. You heard what he said? Is there anything else you need to get? Barbara, we're done. Whatever you wanna get. Yeah, we're done. Oh, you lost all this. No, I'm gonna come back for it. You gonna come back for what? No, it's okay. It's okay, Barbara. It's another debt that can be paid off. Debt is debt. You cannot replace debt with life, and vice versa. It's gone. This is all. This ain't yours no more. Imagine if you come here by yourself. You see, after that one, wey dey hold the man wey dey tell his sister say, "Let me call the police o, e dey threaten your life." The woman say, "No, I love you, I love you." Oh, my odoyewu, the wey dey tell his brother, "It's my odoyewu." Oh, hey, Yameshel. Oh, hey, you understand? The wey dey talk. Make dem call Abayi, he say no, make dem no call Abayi, he love the guy. Before you look the guy, whether I trace am go work or na the work trace am go the place, shoot the woman, no be just one bullet, seven bullet, prophet o, seven bullet, which is seven book of Moses, seven. Wey even take pay me, they say first shoot the woman yansh, to, to, the two something wey I see dey see, shoot am after the woman fall for the woman working place outside o. Na I go where the head dey, na I light the head, to, to, to. Osu, osu ṣe inagboro. Those of you wey dey talk am, regadilaba. In a press conference earlier today, police are calling the shooting a calculated crime. News 6's Mark Lehman has an update on the investigation. During an update with Orlando police, investigators say they were able to arrest the suspect in yesterday's shooting without any further violence, as that man now faces first-degree murder charges in the killing of his wife. We're learning more about his background and a previous run-in with officers. Her family was understandably very shaken and distraught. Detectives say it was a calculated crime that happened quickly outside the Navy Federal Credit Union on Tuesday. As Barbara Tomey was arriving for work in the morning, Orlando police say her estranged husband, Sylvester Ofori, fatally shot her several times. They were going through a divorce, and they were estranged for approximately 3 months. Investigators wouldn't elaborate about any warning signs that might have led up to the violence, but court records show a fight between the couple in 2016, something that resulted in resisting arrest charges for Ofori that were later dropped. That was his only arrest in Orange County until yesterday. Someone committed a heinous act of violence towards a loved one, and there's unfortunately no excuse for that. Police also say they learned Ofori is a pastor at Floodgates of Heaven Ministries in Orlando. But he did have a pretty big online following, yes. He speaks to his followers and called himself a prophet. His followers called him a prophet. The church sitting empty today. Meanwhile, Ofori is being held without bond on a charge of first-degree murder with a firearm. Tragic events happen all the time with people that are looked up to and idolized, and, you know, it's unfortunate, it's tragic, and this is what we're dealing with now. In Orlando, Mark Lehman, getting results, News 6. Woman kill your own wife, pastor, and where even take pay me. Some years ago, even see vision give somebody. He say you are in a marriage. He say your head comot. He say you will have problem with your husband. I'm seeing you packing, your husband packing, even the house is packing. Those of you never watch wey dey see vision for one woman. We are rigadilaba. Holy Ghost, release now the glory, the fire that you need. Somebody shout amen. I'm seeing a mannequin. Okay, like a mannequin, but I saw the head of the mannequin was missing. Spiritually, no head. And then an angel of the Lord told me that was, are you married, woman? I don't know, pray concerning your marriage. Okay? I'm seeing something the devil, is your husband here? I see something the devil wanna bring like divorce. Okay? That's why I saw your head was missing in the vision. The head represents the man. Okay? The authority figure. If that head, you don't find that head, it means divorce. I'm seeing something the devil will do that will bring like an argument, and the argument will dig very deep. And I see you packing your things, and the man also packing, just separating, breaking apart. But if I be a man of God, I reverse that evil thing by the blood of Jesus. You dey see am? You no know say na your own vision you dey see, dey tell the woman. Ah, pastor. You see, this one na the reason why a lot of people dey fear to come church. Because anytime I come here, if I dey talk about pastor, na, wait, wait, why you no dey talk about imam? Since this week, how many imam dey for news? Since this month, how many Muslim wey misbehave dey the news? Because some of una, if we dey read news, una say, oh, yeah, you don put curse in your head. Dey see your classmate now don kill person. Some pastor, una even get problem for una relationship. Una wife, they no dey live better life. That's why say they sit down for the front of the church with their hair cap wey dem dey wear all do like this. Wey dem say, hey, right down, lakobo skobo, na lie. Inside is bitter. The man no dey get their time. They know a lot of secret. Pastor wife na keep secret pass. You fit shake pastor wife stomach, you fit see secret. You wan even see, just use needle, just take touch pastor wife this thing. You go hear things wey dey happen. But the women, they go bear. They just hear this thing. They say, oh, thank you, Jesus. All those wey they do, the lie they take go see God. Which kind of relationship be this? See wetin pastor don do. Some of you pastors, una problem even big pass our own. But any small thing our woman go do, our girlfriend go do, una just say, pack. That guy is not a good guy for you. Don't worry, fast and pray. God will reveal somebody to you and come and marry you. That guy is useless. Now, see your mate now, you don kill. I just dey read this news dey give some of una because una even do pass this pastor. Some of all these pastors, una go dagger our shenkes, una go, you understand, our wife. Nothing wey una no dey do. Una will do the rubbish. Then any small thing una don talk say, don't follow that guy o, don't watch mock news o, don't do like, una get bad character. Una just come online, especially when una don see camera, una come dey form. Una come dey form. Wey camera go now, una true character go come outside. You people are disgracing the kingdom of God. Some of una no know. We are here to let you people know that repent, okay, na tere. See now, see one of una classmates now don enter one chance. This one no be Nigeria, no be Africa. E go pay well. You understand? And any pastor wife, if your relationship don tire you reach here, comot there like the way they see dey tie our own. Leave before they shoot your head. You understand? Because some of una dey serious problem pass our own. But when reach our own, our wife, una husband go dey advise our own. You need to leave now before they go shut you down. Sometimes sef, your husband no go even kill you, but he go kill you physically and spiritually. You understand? Go straight or down is no time. This life, no ever laugh person or mock somebody wey you feel say you know pass. One man for South Africa go buy fuel. This life, eh? E be like movie. As he go buy fuel, the guy wey dey sell fuel for am, so now he tell am say 210. Na the guy go sell 210 rands. And the guy sell finish, he wan take the money. Na he give am 10 10 rands two. The guy wey sell the fuel come say, "Why 10 10 rands two? I put 210." He say, "I tell you say 210." Meaning say 10 rands, 10 rands two. Na be the 210. Ah, the guy confused. He no fit even talk. The thing shock the guy. The guy sef, he no pay. And when they do that thing with the person wey sell fuel for am, he dey video am. You see am now? Dey video the boy. Say, "I tell you say put 210. Why you go put 210? I tell you say 10 10 two." Come video the guy, come go. Thinking say he wan mock the guy, go post the thing online. When the people see the boy reaction, the guy wey sell the something, see the reaction. South Africa say no, mo donate 2 210 give this guy to pay this money back, because wetin this man do is wrong. From there now, the guy, money wey they don donate give this guy don reach to win election for US o. Everywhere don full, account don full now. The guy now say when we go build house now for a family. You see, those of you who never watch am, Rigadilaba. Just love it when someone tries to humiliate or bully someone else and it backfires. Well, that's exactly what happened. Petrol attendant Wiseman Ndabezitha filled a vehicle with petrol worth 210 rand, only to have the driver tell him he wanted two tens worth. The customer paid 20 rand, drove off. But after a video of the exchange went viral on social media, South Africans started donating 210 rand each into Wiseman's account. Now, guess who's left with egg on their face? 210. Yeah, 210. 210. Ah, 210. O 10 rand awu-two. 20 rand. Ngithe 210 mina. Hayi, 210. Ngathi uze wangibuza nakahle usungala. Yeah, buza 210. Usho kanjani kade ungalana uthe 210 angithi? Yeah. Ngathini mina? Wathi ya 210. Ngathi 210. Hayi, 210. Hayibo. Kanti faka malini wena? 210. Ayi, inkinga-ke le. Yami ngisho kahle ngathi nje 210 baba. Mina ngiyazi le nto. Angazi mina, ngazi mina 210, 210. Kumlena, from thinking say you wan make this guy foolish to the world, from there, people now come save am. Some of una na so una do, una just see anything, una don video. There are some situation you don video it. You just video, you go post. Na im make me still dey tell una some pastor, una just do some kind thing, una come post am. Some of the things wey una dey post, no be your church people you dey talk to. Online na different kind of people. Some na Muslim, some na Christian, some na Hindus, some na Hudus, some na Wugu, some na Wuli. You understand? Some no even dey go anywhere, some no even dey dream. So everybody go examine wetin you do so. You understand? See as this guy na take blow. Na e turn star overnight. Somebody speak say he wan mock am. You no see your life? My bro, no worry, I will send my 210. 210 for you. No worry, eh? Go straight to that news, no time. Dem say every September, dem dey do World First Aid Day. God. And I watch this thing, the thing, e shockalize me. First aid na when somebody wan die, things wey you go give am. The thing shockalize me. And I dey read this news, dey give my Udu Road people. This news na for una, especially the Warri. This news na for una. On the news, ama, dem say if person wan die or person get things wey you suppose do, things wey you no go do. Because I no know teach una first aid. Because una go soon knack person die one day for that Udu Road. Any small thing, kporo, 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 for Warri here, kporo, kporo. Some go dey bring onions, some go dey bring kerosene, some go dey bring like this. First aid no be like that. Abeg. You understand? Those of you who never watch wey dey talk am, here, Regadelaba. First aid is the immediate care you give it to a person experiencing a sudden injury or illness, and it may be to stop a situation from getting worse. In the face of a serious medical emergency, it may even save a life. World First Aid Day is observed on the second Saturday in September every year. It is an annual event to raise public awareness and promote the importance of first aid training in preventing injuries and saving lives. Joining us in the studio is emergency response specialist and first aid trainer, Dari Akinfosile. Good morning, Dari. Nice to see you. Good morning. Good Thanks for having me. Great. Now, it's good to have you in the studio. Now, basically, break it down for us. We often hear about first aid and all of that, but what really constitutes first aid and what is not? Okay, so to make it simple, first aid is acting right. Okay. It's a state of mind. It's your level of preparedness. If you're not prepared, once there's an emergency, you will respond anyway, but you're likely to respond the wrong way. In a way that compounds the situation. Exactly. Okay. So everyone will respond some way, one way or the other, but the idea of first aid is that you're responding adequately and you are doing the right thing. For instance, if someone is convulsing, you do not force a spoon into the person's mouth. But that's common practice. So, So we understand that several people die or are injured every year because there was no adequate or timely response. So why is it that, as important as first aid is, we still have a challenge of access to first aid? Yeah, I ask the same question every time. And it's a function of education. Education, not in terms of schooling, is getting a lot of people informed and changing the way we behave. It's not uncommon also in Nigeria to find people crowding around an emergency scene. We saw the same thing when an helicopter crashed recently. Even that in itself is first aid. It's not until you pick an item and start bandaging or stopping bleeding. Just knowing how to act is first aid. You see, you will see why people sometimes, if somebody wan faint or he lose, he don give up. You see somebody go dey, you understand, go open the mouth, go do. They no wan know whether the person mouth dey smell because it's first aid. You just wan wake up. Why somebody go dey press the belle? You understand? Somebody go dey press the belle. You understand now? You understand what I mean now? For my area, hey, no just go use mistake die for Warri stroke Udu Road, because you go die, die again, you go die another die. As you just do, bang, you go die for where person wey never balance okada, somebody wey never balance for keke, somebody wey never balance because e dey wan find excuse, wey never pay house rent, somebody wey no even know where the world dey carry am dey go, you go faint for their present. You are a goner. Some go reach spoon. Shoot spoon, hey man, shoot spoon. Some go say, "Bring kerosene, bring engine oil." Some dey put something for here. So they say they no dey wake person like that. Abeg una. Because some go dey bring bone, dey whip person. Some go even carry your leg go up, put fire for on top of your leg. Whether they wan roast you, please, first aid no be like that. Because before you send the person go die, one day they wake up guy, him mouth no come even correct again. So you know some of those mama dem, oh, most of those mama wey dey massage people, all those native massagers, no die for their present. If you die for those people present, your own don finish. Say you wan faint, they go hold you here. If they hold you here, why some go come hold you here? Why some go come hold you here? Guy, you go wake. All those people, all those mamas, na so their hand be. Their hand no straight. If they massage you, if they hold you, even your spirit go shout Jesus. Ayi, ayi, hold you, your spirit wey ti, we need say baby. So they say they no dey wake person like that. Abeg, no kill people. They wake one of my friend now. Now him leg don bend. They whip him leg. Him leg now bend now. Because learn how to. We need to even teach all these our village people how to wake people for first aid. And some people, this one goes to the criers. Somebody just dey faint o. So no start. Oh, my sister, oh, he don die, oh. I no just know. That one no be cry, no be first aid. Try wake somebody. Any small thing, no dey do. Please. So we need this awareness, make e go round to all this our village side everywhere. No be even village, even Warri wey be city. You cannot even die near die there. They go whip you come outside. Whether you dey owe them money o, I no just know. You understand now? Go straight on that news, no time. So my people, if you like wetin I wear, na Posoko dey run now. Okay, ne. Olubunmi dress again, senator. I'm coming to that National Assembly. Maker, I'm coming. All these my native, I dey save am for my political, you understand? And who dey run am be this Posoko. So if you like wetin I wear, na the guy wey dey run am be this. Na him number be this. Anything wey you dey see, dey my house. And I dey save them for my political career because I'm coming. I'm coming to bring new change. You understand now? So bro, you too much. God bless you. Go straight to that news, no time. So my people, na here I go just stop. My name is Remy Pirin Parang Parang Yang Parang Yang Parang Pagina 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 Parang One of Africa. Agboko di Magi. See you now next week. No time. Parada wan talk truth o. Pop news wan talk sense o. Parada wan go mad again o. Parara, you talk bitter truth. Bitter truth, the pain about the people. Mock news, tell the people truth.